Пӗтӗм Раҫҫейри ҫемье тата юратупа шанчӑклӑх кунне халӗ кашни организацирех паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче те кил ӑшшине упраса пурӑнакансен уявне ҫулсерен йӑлана кӗртсе пыраҫҫӗ. Истори архивӗнчи ҫемье тата юратупа шанчӑклӑх уявне Елчӗк районӗнчи Вырӑскассинчи «Шанӑҫ» фольклор ушкӑнӗ уҫрӗ. Ялти артистсем аваллӑх управҫисен ҫемйисене чылай ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене саламларӗҫ, илемлӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев авалхи пуянлӑхпа усӑ курса тӗрлӗрен мероприятисем ирттересси. Ҫак авалхи документсемпе усӑ курса чӑнах та темле ырӑ ӗҫ те тума пулать. Кунта паян тӗрлӗ ӳсӗмри 44 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 35-ӗшӗ мӑшӑрлӑ, тӑххӑрӑшӗ ҫамрӑк, хальлӗхе ҫемье ҫавӑрса ӗлкӗреймен-ха. Уява архивистсен ашшӗ-амӑшӗсем те килнӗ. Маргаритӑпа Александр Евстихеевсем, сӑмахран, 54 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Итлемелле пӗрне-пӗри, ӑнланмалла, ӑнланнӑ ӗҫ тӗрӗс мар тесе шутлатӑн-тӑк, лайӑх калаҫса татӑлмалла. Тӳрех вӗриленсе каймалла мар. Нихҫан та пек пысӑк темскер харкашу таврашу пулман. Мирлӗ пурӑнса ирттересчӗ те тата юлашки ҫулсене те пек пурӑнса ирттересшӗн. Галинӑпа Николай Кирилловсем те 46 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ мӑшӑр ӗмӗрӗпех учительте тӑрӑшнӑ. Иккӗш пӗрле 73 ҫул ӗҫ стажӗ пухнӑ. Архивра вӗсен икӗ хӗрӗ ӗҫлет. Ҫемье телейӗ вӑл пирӗншӗн. Юратнӑ ҫын, юратнӑ мӑшӑр яланах ҫумра юнашар пулни, пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе пурӑнни, ачасем сывлӑхлӑ, таса, лайӑх вӗренсе ӳсни. Эпир ҫапла пурӑнма тӑрӑшнӑ та. Таса юратӑва типтерлӗн упраса пурӑнма пӗлекен мӑшӑрсем пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Патшалӑх архивӗнче тимлекенсем ҫак пархатарлӑха пехил панӑ евӗр ҫамрӑксем патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑть те мӗнле самантра та ҫынсем хӑйсен мӑшӑрӗсене, ачисене, ывӑл-хӗрӗсене, ҫывӑх ҫыннисене мала хунӑ. Ӗлӗкхи документсене пӑхса та эпир ҫакна ӑнланатпӑр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи документсем-и, репресси вӑхӑтӗнчи шӑпасем-и, вӗсем пурте пире ҫемьене упрамаллине вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем ун чухне темле нуша тӳссен те, йывӑр самантсем пулсассӑн та ҫемьене аркатса яман. Архивра тӑрӑшакансем тӑванӗсене хӑйсен ӗҫӗ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗҫ, экскурси ирттерсе кунти паха япаласемпе паллаштарчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем малашне те йӗркелеме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.